بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Тахана вай, иншааллахӀ, Делан пурбанца хьахор ду бусулба пачхьалкхехьа хуьлуш йолу ясакхаш. ТӀаккха хуьлуш йолу налогаш эр ду-кх вай, адамо дала дезаш долу ахча, адамна тӀедожош долу ахча бусулба пачхьалкхехьа хила дезаш дерг, хуьлуш дерг, тӀаккха хила мегаш доцург хьахор ду вай. ТӀаккха иза вай хӀунда хьехош ду, бусулба пачхьалкхехьа шен низам ду вайна ма-хаари. ТӀаккха и низам а АллахӀ Дала вахьдорсийн низам ду. Вай хьалха а дийцар, бусулбачу нехан массо а хӀума долуш ду. Бусулбачу нехан низам ду, бусулбачу нехан массо а хӀума ду. Сийлахьчу АллахӀ Дала вай динехь билгалдина вайна адамна тӀедожо йиш ерг, адамна тӀедожо йиш йоцург. Тахана вайна ма-хаари дуьнен чохь лелаша низамаш ду. ТӀаккха и низамша адамна тӀе мегахь, ца мегахь, мегахь, ца мегахь, ахчанаш тӀе а легоша, цаьргара ахчанаш дохуша, царна цӀераш туьркуша тайп-тайпана. ТӀаккха налогаш олийла цара, тӀаккха русумаш олу Ӏарбу маттахь, и налог ца алархьама, Ӏарбу пачхьалкхашкахьа русумаш олу цара, русумаш боху цхьа наложение боху ду-кх, тӀедуьллуш долу ахча адамна. Иза магадархьама церан цӀераш хуьйцуша, наха тайп-тайпана хӀуманаш леладо тахана. ТӀаккха сийлахьчу АллахӀ Дала Делан Элчан суннатехьа билгалдаьлла бусулбачу нахана тӀедилла йиш йолуш долу ахча. Бусулбачу нахана эр дац вай, адамна эр ду-кх вай, къоманна эр ду-кх вай. ХӀунда аьлча бусулба пачхьалкхехьа къоман юкъахь бусулба а, керста а хила йиш йолуш ву. Цхьаболчарна моьтту бусулба пачхьалкх хилча, бусулба бен цу пачхьалкхехь Ӏен йиш яц. ХӀан-хӀа, иза бакъ дац, иза нийса дац. Бусулба пачхьалкхехьа бусулба а, керста а маьрша Ӏен йиш йолуш ву. Бусулба а, керста а маьрша а волуша, шен даьхни тӀехь, шен сий тӀехь, шен цӀий тӀехь маьрша а волуш Ӏен йиш йолуш ву бусулба пачхьалкхехь. И АллахӀ Дала дорсийн низам ду иза. Тахана цхьаболчарна цхьа агӀо бен ца йовза шарӀан. Вон агӀо бен ца йовза эр ду-кх вай, хӀунда аьлча керстано вайна тӀеюьллина ю и вон агӀо. Массо а меттехь вайна йовзуьйтуш ерг иза ю. Вон агӀо бен йовзуьйтуш яц шарӀан. Дика агӀо юьйцуш яц, хаза агӀо юьйцуш яц. Тахана, массо а хенахьа вай пачхьалкх Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен дин даржийначу дуьйна дахьа, керстанах, жуьгти а, керстанах а эр ду-кх вай, жӀаран Ӏибадат деш болу нах а, цӀеран Ӏибадат деш болу нах а, уьш ша бусулбачу нехан куьйга кӀелахь массо а хенахь маьрша Ӏийна шуна. Массо а хенахь маьрша Ӏийна уьш бусулбачу нехан куьйга кӀел баьхкинчул тӀаьхьа. ТӀаккха Палестинехь хилла болу керстанах, Ӏумар ибн ал-Хаттабо иза хьаеккхинчу хенахь, Палестини Масджидул-Акъса догӀанаш хьаэцчу хенахь, цу хенахь цигахь керстанах хилла шуна, цигахь жуьгти хилла шуна. ТӀаккха уьш ша цул тӀаьхьа шаьш ма-барра, дин тӀелоцучо дин тӀелаьцна, ца лоцучо бусулбачу нехан куьйга кӀела а баьхкина, маьрша бусулба пачхьалкхехь Ӏийна. Иза вайна хууш ду, тарихангахьа вахьдиллина а ду иза. Къайладаьккхина а дац иза. Ткъа вай тахана вайна хьахо лууш дерг хӀун дара? Бусулба пачхьалкхехьа вайна ма-хаари казна олуш хӀума ду, байтул-мал олу цунах Ӏарбу маттахь. Казна ю иза, бусулбачу нехан казна. Оцу казна кӀелахьа шен цхьацца категориш ю. ТӀаккха и казна чу догӀуш ду, эр ду-кх вай, пополнение ю, казна чу догӀуш долу ахча тайп-тайпана хуьлуш ду. ТӀаккха адамигара хьан тӀедогӀуш дерг дуй? Адамигара тӀедогӀуш дерг и коьрта дерша, и диъ хьахор ду вай, хӀунда аьлча цу тӀехьа, дукхачу хьолахьа, цу тӀехь лаьтташ ю и байтул-мал. Пачхьалкх чохьа, пачхьалкхо беш болу белхаш ца дийцича. Пачхьалкхо деш долу белхаш вайна ма-хаари тайп-тайпана организацеш, тайп-тайпана свет йоккхуш, хи доккхуш, массо а тайпа нефть дерг, кхидерг, иза вай дуьйцуш дац, вай дуьйцуш дерг адамо хьалуш долу, пачхьалкхана адамо хьалуш долу ахча ду, и ду вай. Хила йиш йолуш долу бусулба пачхьалкхехь. ТӀаккха и дуста а дустур ду вай. Тахана долуш долу низамаш тӀедуьргуш долу ахчанший адаман. ТӀаккха бусулба пачхьалкхехь хуьлуш дерг. И дуьххьара вай хьахор дерг аль-файъ ду, файъа бусулбачу наха керста нахера хьадоккхуш долу ахча ду. Бусулбачу наха керста нахера хьадоккхуш долу, тӀом боцуш хьадоккхуш долу ахча ду. ТӀамаца деккхина а доцуш, ницкъаца деккхина а доцуш хьадеккхина. Керста наха хьаделла эр ду-кх вай, бусулба наха тӀебогӀуш бу аьлча, хьаделла файъ олу цунах, файъ боху цхьа совгӀат боху санна хӀума ду-кх иза. ТӀаккха иза АллахӀ Дала бусулбачу нахана луш долу совгӀат ду-кх иза керста нахера. «وما أفاء الله على رسوله منهم», аьлла, Дала Къуръан чохь хьахдина ду иза. АллахӀ Дала Ша шуна совгӀатана тӀедоссийна долу даьхни аьлла. Аша ницкъ бина а боцуш, я ницкъ приложить бина а боцуш, Дала шуна хьаделла долу ахча, иза Дала дӀа мичахь хьажо деза хьахдина кху аят чохь. Иза а Ӏелимаш наха Делан элча волчу хенахь Делан элчано хьаоьций распределить деш дара иза бусулбачу нахана. Амма тахана иза Байтул-Мал чу дӀадоьдуш ду. Казна чу дӀагӀур ду иза бусулба пачхьалкхехь. Иза мел дерг дӀадаха дезаш ду. Тахана, масалан, цхьа эскар ду дӀадоьдуш бусулбачу нехан. Оцу эскаро керста нахера цхьа даьхни хьадехкий-кх тӀом боцуш, бина ницкъ боцуш, Ӏанин цӀий доцуш хьадехкина долу даьхни ша мел дерг а пачхьалкхан казна чу дӀадоьдуш ду. Цул тӀаьхьа шолгӀа долу даьхни ду, шолгӀа долу даьхни вай пачхьалкхехь Ӏаш болу, элира-кх вай, керста нах Ӏийш йолуш бу аьлла. И керста наха луш долу ахча ду иза. Керста наха иман ца дуьллу-кх, масалан, цо. ХӀинца вайна ма хаарий, бусулбачу наха керста нехан махка тӀебахча, я дин даржочу хенахьа, царна дӀакховдош кхо некъ бу вайна ма хаарий. Кхо некъ бу керста стагана дӀакховдош. Сразу цӀий Ӏанош дац цигахь. ТӀаккха сразу нах бойуш бац цигахь. Цаьрга дӀакховдош кхо некъ бу. Хьалхара некъ ислам дин ду. Ислам дин довза а довзийта, ислам дине кхойкху уьш. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта деш хилла иза. ТӀаккха шолгӀа цаьрга кховдош ерг куьйга кӀел барк алар ду. Вай ма-аллара, бусулба пачхьалкхе куьйга кӀел боху уьш. Шайн хьалуша налог йолуш. ТӀаккха и царна тӀейожош йолу налогах джизьят олу, Ӏарбу маттахь джизьят олу цунаха, иза налог ю-кх иза керста стагана тӀейожош бусулба пачхьалкхе Ӏаш волу. Иза и бохург ду, иза бусулба пачхьалкхехьа керста бусулба пачхьалкхан куьйга кӀел веана Ӏар бохург ду. КхоалгӀа дерг тӀом бу цаьрга кхайкхош. Иза уьш дала реза бацахь, ислам дин тӀелаца а реза бацахь, бусулба махкахь Ӏий а реза бацахьа, бусулба наха гӀиттош йолу бехкамаш царний. Я иза а дацахьа, тӀаккха тӀом кхойкхош бу цаьрга кхоалгӀа. И джизьят хьахор ю вай. И джизьят мел ю хаьий шуна? Цхьаболчарна моьтту-кх хӀинца налогообложение, керста стаго налогаш яла еза бусулба пачхьалкхехь. Бусулба пачхьалкхехь цунна тӀе налогаш тӀе а йожийна, хӀинца нуьцкъара Ӏайча волуш санна, хета-кх иза хӀинца. Шен махкара дӀаваха ца лаьа-кх цунна, масалан. ХӀинца шен латтана тӀе дӀаваха ца лаьа, цунна бакъо ю иза. Латтана тӀе дӀаваха ца лаьа цунна, тӀаккха цуьнга кховдош и некъ бу. ТӀаккха хьуна дӀаваха ца лаьй, ислам дин тӀелаца а ца лаьй хьуна, дӀаваха а ца лаьй хьуна. ТӀаккха бусулбачу нехан куьйга кӀелахь хир ву хьо, бусулбачу нехан долуш долу хьакъ хир ду хьуна. Бусулбачу нехан махкана тӀелеттачу хенахь гӀо дан а дезар ду хьан, тӀаккха хьуна саг зе дан волахь, бусулба нах хьуна тӀе гӀуттур бу олий. То есть безопасность ю-кх цунна луш полностью, вай махка вахархо хуьлу цунах. ТӀаккха и шен латтара тӀе дӀа ца вахархьама, и бехкам тӀелоцуш бу цо. И бехкам мел бу хаьий шуна, керста наха луш йолу джизьят юй бусулба пачхьалкхана. Иза 1 динар ю. Шарахь 1 динар делчхьана волуш ву иза. То есть хӀора кортан тӀера боьрша саг эр ду-кх вай, боьрша саг, берашний, зудий, къабелла нахий царна луш да, хӀора кортан тӀе боьрша саган тӀера 1 динар делчхьана волуш ву иза. ХӀора кортан тӀера 1 динар делчхьана волуш ву иза. И динар, вайна ма хаарий, 4 грамм ду-кх иза, деши. ХӀинца тахана лерича примерно 250 доллар ду-кх иза. Долларшкахь лерича 250 доллар ду и шар чохь. Цхьана шар чохь цхьа оза делчхьана волуш ву иза. Иза керста стагана бусулба пачхьалкхехь тӀейожош йолу налог ю. Иза обычный керста саг вуй, хӀинца вехаш верг воцуш, обычный цхьа средний уровень эр ду-кх вай. Средний уровень керста сага пачхьалкхехь вай Ӏаш волу. Иза цунна тӀейожош налог иза ю, шар чохь цхьа оза, 250 доллар дала дезаш ву. То есть баттахь 20 доллар ду-кх иза. Баттахь 20 доллар делчхьана волуш ву иза бусулба пачхьалкхехь Ӏийр, бусулба пачхьалкх мел йолу, бусулбачу нахана долуш долу мел долу хӀума а ду цунна цу пачхьалкхехь. То есть хьакъ эр дуй вай цунна. ТӀаккха безопасность ю цунна, бусулба наха шайн синош ма-лардарри уьш а ларъеш бу. ТӀаккха и взамен это он платит 20 долларов в месяц. Иза ю бусулбачу наха керста нахана деш долу гӀуллакх дуй. Тахана цхьаболчарна моьтту, иза къаьхьа де ду, масалан, цхьа иштта аьлча налогообложение йой бен, куьг кӀела боху. Иза Ӏелимаш нах цхьаболу имам Ахьмадигара еана риваята, хӀинца обычно волуш волу керста сага, цо 20, то есть и 1 динар лур ду аьлла. Жим средний таро йолуш волчо, средний таро йолчо, то есть выше среднего волчо, 2 динар лур ду аьлла. Бехаш нах буй, керст нах, бехаш нах хила йиш йолуш ма буй царна юкъахь. Бехаш наха 4 динар лур ду аьлла цо. Иза ду цигахь хьахдинарг Ӏелимашна, и гур дукха хьахдинарг 4 динар ду. ТӀаккха цхьаболчара аьлла, дукхаллан барам бац, иза, масалан, имамо шен хьажа а хьаьжна, бусулбачу нах примерно мелла а хьаьжна, бехаш болу бусулбачу нах, таро йолуш болу бусулбачу нах мелла а хьаьжна, иштта цуьнан царна дӀанисса а мегар ду аьлла цхьаболчара. ТӀаккха, ну, цигахь и гур дукхо хьахдинарг, и 1 динар ду, дукхо болчара хьахдинарг. Ӏумар ибн ал-Хаттабо тӀедиллина хилларг 1 динар ду. ТӀаккха и 1 динар хилча 250 доллар хуьлу, 2 динар хилча 500 доллар хуьлу шарахь. 4 динар, то есть богатый волуш волу сагана 1000 доллар хуьлу иза, масалан, шарахь. Иза ю налогообложение, бусулба динехь йолуш йолу, бусулба пачхьалкхехь йолуш йолу. ТӀаккха вайн просто ца довзара, вай бехк бу иза. Тахана дӀа ойла йича, хӀинца керст сагана элира-кх вай хӀинца, 250, 500, 1000 доллар максимум тӀедожадо. ТӀаккха бусулба саго мел ло, бусулба саго ма лой бусулба пачхьалкхан ахча. Цунна тӀехь а ма дуй закат. Цунах закат олу бусулба сагана тӀехь долчохь. Иза вай хьахор ду. Цул тӀаьхьа цу шинна юкъахь йолуш йолу башхалла юьйцур ю вай. То есть бусулба саго мел ло бусулба пачхьалкхехь. ТӀаккха керст саго мел ло. ТӀаккха иза хӀинца хьахдича дика хир ду. Иза бусулба саго луш дерг мел ду. Бусулба саго Ну, барам хӀоттинарг, иза 85 грамм золота ду, чистого золота. 85 грамм золота, масалан, тахана 66 доллар доьхуш йолчу граммаха, иза примерно 5500 доллар хуьлу. Тахана лора цифраш царна дийцича, 5500 доллар вахьа а диллина, цо шо доли оцу бусулба сага. Иза Ӏилаш ду-кх ца оьшуш ахча эр ду-кх вай совнах даьлла, я бизнес юкъахь долуш долу. И 5500 доллар цунна шаре даьлча, шаре даьлча бен цуьнгара ахча доккхуш дац. И цуьнга шаре далахьа, иза цуьнгара 2,5% йоккхуш ю. 2,5%. Кхин цунна тӀедугӀуш хӀума дац. 2,5%, масалан, ахь 10 тысяч доллар хьоьгахь хилча, 2,5% 250 доллар ду. ТӀаккха 250 доллар ду. Получается, хӀинца 10 эзар долуш волу саг вуй, бусулба саг. То есть уже закат юкъе вахана волу сага, цо уже 250 доллар дала дезаш ду. ТӀаккха, масалан, 20 тысяч долларах 500 дала деза цунна. 40 тысяч долларах 1000 доллар дала деза цунна, бусулба саг. 40 тысяч доллар долуш волу саг, вехаш саг ву-кх, масалан, средний вехаш саг ву-кх, 40 тысяч доллар. Или дика вехаш саг ву-кх, 40 тысяч доллара хьийзош волу, я, масалан, шен таро йолуш волу, и ахча свободно лелош волу. А бусулба сагана тӀехь 1000 доллар ду. ТӀаккха керст сагана тӀехьа а вехаш, то есть сов вехаш волу керст сагана тӀехь 1000 доллар ду. А цул тӀаьхьа, масалан, керст сагана тӀе кхин сов тӀех долуш дац иза, масалан, бусулба сагана кхин сов тӀех доли, масалан, хӀинца 80 тысяч доллар хуьлу цунна, цунна 2000 доллар дала деза. ТӀаккха 800 тысяч доллар хуьлу цунна, цунна 20 тысяч доллар дала деза. ТӀаккха иштта кхидӀа доьду иза, то есть цифраш царна дуьстича. То есть бусулба сага ахча са мел долу, са дала дезаш ву. А керстанийн хьокъехь иштта деана дац, керстанийн хьокъехь вай ма-аллара, дукхо болу Ӏеламнаха аьлларг 1 динар ду, средний 1 динар ду. ТӀаккха цхьаболчара шиъ аьлла, таро йолчарна аьллачара диъ аьлла. ТӀаккха и ю бусулба дино лелош йолу нийсо. Бусулба дино лелош йолу нийсо иза ю. Цуьнан царний дозалла дан дезаш ду вай. Тахана иза бусулбачу наха шайн дин ца довзар ду, вайна бале даьлларг дуй. Тахана бусулбачу наха шайн дин девзаш делахьара, тахана иштта вай хьал хир дацара. Ткъа цундела дино вайна бакъо, нийсо бен ца еана вайна. Дино бакъо, нийсо бен ца еана вайна. ХӀунда аьлча вай динна хьо муьлххачу агӀор хьаьжча а, хазаллий, дикаллий, нийсо бен яц хьуна цигахь карош ерг вай дин чу хьаьжча. Иза бусулбачу нахана тӀедожош дерг. Бусулбачу нахана тӀедожош дерг вай элира, 2,5% ю. ТӀаккха 2,5% иза бизнес юкъе изза ду, деши дети тӀехь изза ду, ахчан тӀехь изза ду, тӀаккха даьхни тӀехь изза закат ду, иза примерно 2,5% хуьлу даьхни тӀехь, и даьхни дозуш лелаш делахь. ТӀаккха и латтан тӀехь а ду, латтан тӀехь вайн ма хаарий, закат ду, иза а вай хьахор ду латтан тӀехь дерг. И латта хӀинца хьахдо вай. И латта ша хӀинца вай керстанаха тӀом боцуш хьаделла долу даьхни дийцира вай, казна чу доьдуш долу. Цул тӀаьхьа керстанаха вай пачхьалкхехь Ӏаш болу вай махкархой эр ду-кх вай. Цара луш долу даьхни хьахдира вай, бусулбачу наха луш долу даьхни хьахдира вай. Цул тӀаьхьа и харадж олуш цхьа даьхни ду пачхьалкхана луш. Харадж бохург латтан тӀера луш даьхни ду. Латтан тӀера налог эр ду-кх вай. Латтан тӀера налог ю. И латтан тӀера налог тайп-тайпана хуьлуш ю. Латтана тӀера дуьххьара латта иза керстанеха тӀамаца хьадехкина долу латтанаш дуй, и ду оцу керстанахехь дитина долу пачхьалкхо, хьа а ца доккхуш цаьргара, цаьргахь дитина-кх иза. Услови а хӀоттийна, оцу латтана тӀера хьайолуш йолу хӀуманаха пачхьалкхана дакъалур ду аша аьлла. Иза мелла а хила йиш йолуш ю. Масалан, Хайбарехь Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, жуьгташца барт ма барий, шаьш ара ца богӀург, шаьш оцу Хайбарера ара ца богӀург, Делан Элчано царна, цара хьабоккхуш хилла болу стом ма бекъур бу аша тхоьца аьлла, казна чу ах цара вахьдуьллуш хилла. ТӀаккха цигахь 20% вахьйилла йиш ю церан оцу латтана тӀера хьаболуш болу пайданах. ТӀаккха 50% договориться, то есть пачхьалкхо договориться даре хьаьжжина ду иза. Церан латта ду иза, цаьргара хьа ца доккху и латта керстанахера. Царна дуьту и латта, цара цу тӀера налог лур йолуш оцу латтана тӀера. Цунах харадж олу. Керстанахера нуьцкъара хьадехкина долу латта ду иза. Оцу наха, хӀинца вай хьабоккхуш болу мохк я тӀебахана болу мохк, цара иман дуьллахь а, иза цу юкъе догӀуш дац иза. Цара иман ца дуьллуш, масалан, керстанах биса а бисина шаьш ма болу керста, тӀаккха цаьргахь лелош латтанаш ду, оцу латтанаш хьокъехь ду вай дуьйцуш дерг. Бусалба пачхьалкх и латтанаш шена чудерзо бакъо йолуш ю иза. Цигахь шен цо чудерзадахь а, уже цо ша шен луъург дийр ду цо цу тӀехь. Амма хьалха муха хилла хӀинца, хӀора къоман а шен цхьацца латта хилла, шен цхьацца стом хилла лелош. ТӀаккха царчул и дикох лелош нах атта карош ца хилла. ТӀаккха цара бӀешерашкахь лелийна долу латта царна дикох ма девзи иза, цундела цу тӀера пайда дикох хьабалийта, царна дуьтуш хилла и латта. Царна дуьтуш хилла, цаьрца царний барт а бой. Иза сан долу латтана тӀера. Амма бусалбашнехан латтанаш дуй, бусалбашнехан латтана тӀехь закат ду, то есть цара цунах уже закат олу, оцу латтана тӀера закат ду иза, и цу тӀера хьаболуш болу стом ма, и оцу бусалба саго ша лелош далехьа, муха олу цунах, тӀе хи а дуттуша, то есть догӀа догӀуш доцуша, цо ша лелош латта дуй, удобрять деш, кхидерг деш, лелош хилча, цу тӀера 5% ло цо. ТӀаккха, если цунах догӀа догӀуш ца хуьлий, догӀа догӀуш хуьлу-кх, масалан, догӀа догӀуш цо лело дезаш а доцуша, ша стом хьалаболуш латта ду-кх, дика латта ду-кх, цунаха 10% яла еза цо. То есть хьалаболуш болу стом буй, цунах 10% яла еза бусалба саго латтана тӀера. Ша цо лелош далехьа, 5% елчхьана волу иза. ХӀунда аьлча цунна расходаш дукха хуьлун дера цу тӀехь. Иза латтана бусалбашнехан латта хьокъехь ду. Да, латтана тӀера вай керстанехан латта а ду, вай ма-аллари, вай пачхьалкхехь биса а бисана, и латта царна дитина, цаьрца царний барт а бина. И латта бартане хьаьжжина хир ду. А бусалбашнехан латта вай ма-аллари до 10% ду. То есть цу и латта вай цӀахь, вай махкахь ма хиллари догӀа а догӀуш, цхьа дукха хи детта а ца дезаш, удобрять дан а ца дезаш долу латтанаша, уьш ша цу тӀера 10%, хьаболуш болу стоммах 10% яла еза. Цул тӀаьхьа аль-Ӏушария олуш цхьа налог ю. Иза Ӏумар ибн Хаттаб, радияллаху Ӏанху, волчу заманехь дуьххьара гучуяьлла ю иза. Иза муха хилла? Ӏушария олу цунаха, десятка боху ду-кх иза, десяточная эр ду вай цунах. Иза 10% ю иза. Иза Ӏумар ибн Хаттаба бусулба наха керста пачхьалкх боьлхучу хенахь эцар йоркара, оцу наха бусулбачу нахана тӀе йожош налог хилла-кх 10%. То есть тхан латтана тӀехь аша хӀума юркарга 10%. ДогӀинза вай муха хуьлу, хӀинца тахана юкъа иштта налогаш, масалан, ахьа импорт ечу хенахьа, импортана тахана таможня олу цунах, таможня са хьаоьцу ахча ду-кх, масалан. И таможня гӀотто йиш йолуш ю. Иза а Ӏумар ибн Хаттаб, радияллаху Ӏанху, цуьнан заманехь хилла ду иза. Цара Ӏумарс хеттана-кх, иза эфиопаша шу эцар йоркара даханчу хенахь шуна мел гӀотто йора налог, аша церан латтана тӀехьа эцар йоркара лелор йолуш аьлла. То есть разрешение ю-кх иза. Как типа хӀинца виза яккха чу а веана, ю разрешение ю-кх торговать дан эр ду-кх вай. ТӀаккха цара аьлла, 10% йожор шайна тӀе аьлла. ТӀаккха Ӏумарс аьлла, радияллаху Ӏанху, вайна тӀе богӀуш болу наха, вайна тӀе богӀуш болу нахана тӀе вай йожор ю 10%. То есть нахана юкъахь лелаш дерг ду-кх цо гӀоттинарг. Иза хьан тӀе веана волу саг вуй, арара тӀе веана волу сага, эцар вай пачхьалкхехь, эцар йоркара лелош, пайда беш волу саг эр ду-кх вай. Цунна тӀе йожоша налог ю иза, как бы цхьа, как таможня санна эр ду-кх вай. Иза вай динехь еанарг, иза ю 10%. ТӀаккха иза хийцалла йиш йолуш юй аьлча, 5 тӀе вахьа йолуш, там, 15 тӀе хьала йолуш, иза хийцалла йиш йолуш юй аьлча, маслахьате хьаьжжина, иза хийцалла йиш йолуш ю, нахана юкъахь лелаш долу хӀуманца цхьаьна, то есть кхечу пачхьалкхашкахь лелаш долу хӀуманца цхьаьна нисо йиш йолуш юй аьлча, нисо йиш йолуш ю иза, иза пачхьалкхо гӀоттина долу барам хир бу цигахь. Иза Ӏушария яра. Цул тӀаьхьа вай йиснарг, иза гӀазотехь доккхуш долу ахча ду, гӀазотехь доккхуш долу ахча ду, иза керстанахе тӀам царна доккхуш долу ахча ду-кх. Иза деккхинчул тӀаьхьа цу тӀера а пачхьалкхана 20% дӀаяла езаш ду, дӀаяла езаш бусулба нах. «واعلموا أنما غنمتم من شيء فأن لله خمسه وللرسول ولذي القربى», аьлла Дала Къуръан чу хьахдина, шуна хоийла, Суратул Анфал чохь шуна хоийла, сийлахь волчу АллахӀ Дала шуна тӀедиллина, аша керстанахера ницкъара хьадеккхина долу ахчанна пхиългӀа долу дакъа ду шуна аьлла. ПхиългӀа долу дакъа 20% ю, хумус ю иза. Иза а Ӏеламнахана юкъахь цхьа а къовсам боцуша, иза пачхьалкхана дӀаяла езаш ю, и тӀаьхьа йисина йолу 80% оцу дӀадахана долу эскар ду, оцу эскаран йоькъуш ю. Оцу эскаран йоькъуш ю иза 80%, 20% пачхьалкхе дӀайоьдуш ю. Ткъа Ӏеламнаха Ӏумар ибн Хаттаб волчу хенахь цара и министерство, именно военный министерство йина, ткъа эскар дӀа а дазийна, тӀаккха и даьхни дукха хьа тӀеэха дуьйладелла, и сов даьлла и даьхни, цара оцу хӀора тӀемалочунна лекхара зарплаташ гӀиттина, лекхара зарплаташ гӀиттина, низам гӀоттина хӀума дина хилла Ӏумар ибн Хаттаб, радияллаху анху, эскархошна лекхара зарплаташ гӀиттина, и сов тӀехдолуш долу даьхни дуй, иза пачхьалкхе дӀагӀур долуш, иза а дан йиш йолуш ду бусулба пачхьалкхехь. Иштта хьал ду, тӀаккха юха дуьсуш дерг хӀун дара вай, лаьтта бугӀера хьалдолуш долу даьхни ду, лаьтта бугӀера хьалдолуш долу нахана, бусулбачу нахана карош долу, жахӀили заманехь, жахӀили заманехь карош долу даьхни дуй, масалан, доцу хьан деши, старый империш чемоданаш бугӀера хьалйоккхуш йолу сокровища юй. Иза бусулба динехь деана, цунаха иштта 20% дӀаяла езаш ю, Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, риказангахьа хумус ю шуна аьлла. Риказ олу цунах, сокровище бохург ду-кх иза. То есть хьан карийна йолу старый ахча дуй дӀадиллина долу. Да воцуш долу ахча ду-кх иза, дуккха деши хуьлийла иза, там, бриллианташ хуьлийла иша, кхидерг хуьлийла иша, хьан карийна долу хӀума лаьтта бугӀера хьалдаьккхина бусулба сага, карийна долу хӀуманаха 20% дӀаяла езаш ю пачхьалкхана. Иза закат санна хӀума ду-кх иза, как бы, доькъу-кх цо иза. Мел дерг дӀадала дезаш вац иза, цуьнгара мел йома хьайоккхуш яц, вай хӀинца ма-дарри, пачхьалкхо иза хӀинца йоккха преступление лоруш ю, цхьана лаьтта бухьана цхьа хӀума карийча, иза хьоьгара тоьхна хьайоккхуш ю. ТӀаккха иза къайлахь бен йохка йиш йолуш яц тахана. Амма бусулба пачхьалкхехь иза официально ши 20% дӀаелчхьана, и шена, и чамда шена йита йиш йолуш ву иза. Иштта кхидӀа йолуш яра ша, хӀинца кхидӀа, хӀинца яра официально вай хьахийнарг иза пхи агӀо яра. ТӀаккха юха, масалан, адам делла дисина ахча дуй, адам делла дисина ахча эр ду-кх вай. ХӀинца саг вели пачхьалкхехь, иза и ахча дӀадахьа саг а вац, иза а пачхьалкхана дӀадоьдуш ду, как казначу. То есть вала да воцуш долу ахча эр ду-кх вай. Вала да воцуш долу ахча а, Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, шен ирс хьаэца саг вацахь, цуьнан ирс ас хьаоьцур ду шуна аьлла Делан Элчано, алейхиссалату. ХӀун бохург ду, пачхьалкхе дӀадоьдуш ду бохург ду иза. ТӀаккха кхидӀа долуш долу, пачхьалкхана чу доьдуш долу ахча, иза уже пачхьалкхо беш болу белхаш, тӀаккха эцар-йохкар хуьлийла иза, тӀаккха нефть хуьлийла иза, кхидерг хуьлийла, уьш пачхьалкхе кхин болу некъаш бу, амма вай хьехийнарш, уьш бусулбачу нахана тӀехь долуш долу, бусулбачу нахана дӀалуш долу ахча дарий, бусулбачу наха къомо эр ду-кх, къомо дӀалуш долу ахча пачхьалкхана иза дара. ТӀаккха тахана хьовсийша хӀинца яра, масалан, бусулбачу наха дӀалуш долу, хӀинца 2,5% бусулба саг дӀало элира вай пачхьалкхехь. Цунна мел дукха ахча далехь а 2,5% дӀаелчхьана ваьлла ву иза. Цунна миллион доллар цунна далехь а 2,5% дӀаелчхьана ваьлла ву иза, кхин цунна тӀедуьллуш дац пачхьалкхо. Кхин дилла йиш йолуш дуй аьлча, Ӏеламнаха хьехадо, хӀинца кхин дукхох тӀедилла йиш йолуш дуй, и закат доцург аьлча, Ӏеламнаха цунна тӀедожийна тӀедилла йиш йолуш дац боху. Амма, масалан, цхьа пачхьалкхехь тиша хьал долуш, масалан, тӀегӀуьртина мостагӀа волуш, тӀаккха бусулба паччахьа, масалан, паччахьо кхайкхам бан йиш юй, таро йолуш болчу нахе, ахча дӀахеца йиш, масалан, шайн ах даьхни дӀахеца йиш, 20% дӀахеца йиш, 30% дӀахеца йиш, ала йиш юй цунна, ала йиш ю цунна. Амма цунна фарз а дина цаьрга нуьцкъара хьадаккха йиш яц олу иза дукхах болу Ӏеламнаха. Цхьаболчара магадина иза пачхьалкхе, хӀунда аьлча общий маслахьат ду цигахь лаьтташ, тӀаккха паччахьна, масалан, я пачхьалкхехь учётехь хилча и нах, то есть тӀех сов ахча дерш бу-кх уьш. И тӀех сов ахча долуш болу нах, цаьргахь дуй хууш хилча, царна тӀе а дожийна, юха, масалан, юхадерзор долуш мацахь хьал тома деллехь, иштта цхьаболчара магадина иза, амма дукхах болчара Иза фарз а дина тӀедожа йиш яц, Дала дожийначул сов. Амма кхайкхам бан йиш ю Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, беш ма-хиллара кхайкхама, масалан, цхьа хало тӀееача, гӀазот тӀедеача, я, масалан, тиша хьал хилча а бусулбачу нахе, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхайкхам бой, совнах долуш долу, фарз закател совнах долуш долу даьхни, доьхуш хилла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату. И дан йиш йолуш ду. Ткъа 2,5% хӀумма а йоцург ма ю иза, масалан, таро йолуш волу сагана. Ткъа тахана бусулбачу нехан тиша хьал хилча, хала хьал хилча, тӀаккха, иза оьшуш хилча, эцу меттехьа, бусулбачу наха шайн даьхни, галеш царний вахкхуьйсуш хилла Делан Элчан заманехь. Масалан, Ӏусманигара масайттаза даьлла иза. ЦӀенна эскар, мел долу эскар кечйина-кх цо масайттаза. Мел долу эскар. То есть эзаршкахь болуш болу наха кечбина-кх цо царна эмкал, йоӀ, кхидерг, кхидерг, инзаре дукха ахча ду-кх иза, масалан. Ткъа цунаха, бусулбачу наха шайгахь дегга дӀахоьцуш хилла, Делан некъа тӀехьа, шайн латта, сохранить дан, пачхьалкх, ларъян, тӀаккха дозанаш лардан, и дозанаш шордан къахьоьгуш хилла бусулбачу наха цу хенахь. И тахана вайна гуш ду, тахана вайна, масалан, тӀегӀуьттина долу низамаш гуш ду-кх вайна. Низамаш цара лелош дерг, масалан, тахана, 20%, 40%, цхьайолу пачхьалкхашкахь 70% бусулба шайн къоман юкъахь болуш болу, таро йолуш болуш нахигара, церан машина тӀера, ва церан телевизор тӀера, церан кислород тӀера, ва хьайна динг тӀера, цӀено тӀера, некъа тӀера, бохуш массо а агӀор и налогаш царний мел долу адам обязать дина, и хьарча а дина, иза чу а дуьллина, цул тӀаьхьа и кредит чу а доккхий, и шен велла дӀаваллалца и кредитший, и налогший уьш дӀатекхаша, уьш дӀа ца яхьлаша, велла дӀаволу цигахь саг лай хуьлий. Бусулба пачхьалкхехь иштта хӀума дац, бусулба пачхьалкхехьа хӀора сагана шена тӀехь долуш долу хьакъ девзаш ду, тӀаккха иза-м хӀума дац, вай тахана дӀалуш долу ахча дара-кх вай дуьйцуш долу, пачхьалкхана дӀалуш долу ахча. Пачхьалкхо хьалуш долу ахча вай дийцина а дац шуна. Пачхьалкхо хьалуш долу ахча Ӏумар ибн ал-Хаттаб волуш заманехь дуьйна дахь, масалан, хӀинца закат министерство ю-кх. Закат министерствехьа, масалан, муьлхха бусулба саг дӀа а вазвелла, дӀа а вазвелла, декхар дерг, оцу юкъе бохуш болу категори юкъе бохуш, декхар дерг, чувуьллина саг верг, тӀаккха бобер дерг, пекъар верг, миска верг, Делан некъа тӀехь верг, Делан некъа тӀехь къахьоьгуш верг, доьшуш верг, царна массаьрна а дохуш, даьхни ду. ТӀаккха хӀора баттахь шен дӀа а вахана, шена оьшучул, шен таро йолчул, я, масалан, шен хьажа а хьаьжина, шен доход йолчул, шена тӀе ца тоьуш дерг хьаэца йиш йолуш ву бусулба саг. Оцу министерстве а вахана, масалан. ТӀаккха АллахӀ Дала иштта хӀоттийна низам ду иза. Тахана цхьаболчарна моьтту делахь, хӀинца пачхьалкх, бусулба пачхьалкх, уьш царна ахча мичара дер дуй, уьш мацалла лийр буй, тахана вайна ма хаарий, тахана, пачхьалкхаш мацалла леш яц, мел жима хилча, йоккха хилча, уьш мацалла леш яц, уьш дӀаюуш ю. Уьш дӀаюуш ю вайна ма хаарий. Тахана, Африкехь, масалан, дуьнен мел долу деши цигахь ду, Ӏарбу пачхьалкхашкахь дуьнен мел долу нефть ду, тӀаккха и уьш, пекъарш бу-кх уьш, масалан. Я цаьрга нефть бусулбачу нахигара, бусулбачу нахе шайн нефть хьаладаккха а ца магадо, масалан, Египтехь нах мацалла леш бу. ТӀаккха, Африкехь нах мацалла леш бу, церан мел долу деши Европаца дӀахьош ду. ТӀаккха вайна иза, уьш именно угнетать беш бу адам. Ша адам АллахӀ Дала низам гӀоттийна, и АллахӀ Дала гӀоттийна долу низам леладича, оха дуьнен тӀе мел долу адам хаза а, дика а дегӀар долуш. Вайна иза тарихехь гиний вайна аьлча, гина иза. Ӏумар ибн ал-Хаттаб волчу хенахь, и Ӏумар ибн Абдул-Ӏазиз волчу хенахь а хилла-кх через 100 лет почти. ТӀаккха, и билгал, и ши халиф волчу хенахь билгал даьлла хилла-кх, и бакъо нийсо юй, цхьа цӀена къегина нийсо эр ду-кх вай, и даьхни сов даьлла. Иза хьанна дӀалур ду ца хууш, дӀадоьхуш, оцу цӀенош хилла леррина лаьтташ, чу деши вахьа а дутти, и, масалан, миска саго шен чу а вогӀу, буьйса а йоккхий, шен деши хьа а оьций дӀавоьдуш, масалан. ТӀаккха, зуда ялош болчарна таро еш, зуда ялае бохуш, ша тӀелоцучун бохуш, пенсиш, пособиш, баккхийчарна, жимичарна, массо а агӀор, и дӀасадоькхуш, и тӀелаца саг воцуш хьал хилла цу хенахь. ХӀунда хилла? И хила ма-деззара, пачхьалкхехь хила ма-деззара низам хилча хуьлуш ду иза. ТӀаккха и бусулба пачхьалкхе пример иза ю. ТӀаккха, масалан, тахана, ахь ойла йича хӀинца хӀора саго, къоман юкъахь волуш волу хӀора саго закат тӀедоьжна волу эр ду-кх вай, закат тӀедоьжна волу хӀора саго 2,5% пачхьалкхена дӀалуш хилча, Ӏелимаш наха олу-кх иза примерехь ган а гина иза, тарихангахь ган а гина иза, къен нах къоман юкъахь буьсур бацара. АллахӀ Дала и къен нах, бехаш нахаш бовза а бевзаш, церан хьал девзаш, уьш мел хир бу а хууш, царна юкъахь билггал дохуш дерг ду Дала дӀахӀоттийна долу низам. И Дала оццул аьллий иза, вайна хаа деза иза, оццул царний тоам бу иза. И 2,5% хӀора саго дӀалуш хилча, цу юкъахь къелла хила йиш яцара. Тахана, бусулбаш наха, масалан, хӀинца къен нах бу-кх бусулбаш нахана юкъахь дуккха а. И хӀора бусулба саго шена Дала тӀедиллина долу фарз кхочушдеш цо делахьарий, хӀинца шена Дала тӀедиллина долу 2,5% цо дӀалуш елахьарий, тахана вайна юкъахь къен нах хир бацара шуна. АллахӀ Дала хӀоттийна низам ду шуна. ВорхӀалгӀа стигала тӀехь волуш АллахӀ Дала хӀоттийна низам ду шуна. Мел долу адама къематде тӀе даллалц довза а девзаш. Ткъа цунаха вайна хаа дезаш дерг хӀун ду, вайгахь ю гӀело. Вайгахь ю гӀело, вай ду ледар. Вайгахь ю и ледарло. И тӀаккха вай я АллахӀ Дала хӀоттийна долу низам лелош делахьарий, вай я хаза дехаш, дика дехаш хир дара. Амма тахана вай я цхьаболу керстанийн пачхьалкхашкахь долуш долу низамаш, уьш даздеш, уьш чӀагӀдеш, уьш хаздеш, уьш царна оправданеш лоьхуш, бусулбаш нехан низаманна цхьа хӀума ала гӀерташ, массо а хенахь цхьа Ӏоттар ян гӀерташ, шу муха даха Далла, 2,5% тӀехь баха барх шу, масалан, пачхьалкхехь, я аз важа бохуш, цхьа хӀуманаш дуьйцуша, цхьа Делах ца тешаш санна, я Делан ницкъах ца тешаш санна, Дала Къуръан чохь боху, и Мекки охӀлу шаьш, берзин нах ма лелийта аьлла амар дича, АллахӀ Дала берзин нах хьаьж дан ма лелийта аьлча, хӀинца туристаш эр ду-кх вай. Туристаш хьа ма лелийта, Делан доза уьш ларош бацахь аьлла, АллахӀ Дала амар дича, кхерабелла-кх уьш, масалан, шаьш мацалла балар кхерабелла. АллахӀ Дала боху цаьрга, шу мацалла лер бац шуна. АллахӀан лаамца шу мацалла лер дац шуна, боху АллахӀ Дала. ТӀаккха, АллахӀ керахь ду уьш. Вай АллахӀан муьтӀахь хилар вайна тӀехь ду, кхидӀа дерг АллахӀ Дала ша шена тӀелоцуш ду иза. Вай бахьанаш еличхьана девлла ду. Цунаха цу хенахь цара сагатдеш ма хиллий, тахана Мекке хьабохуш болу нах, мел йолу Мекка цу хенахь пустыня юккъехь ялаш йолу Мекка, цхьа а нефть дац, цхьа а хӀума яц. Уьш тӀебогӀуш болу нахана, нехан, чоте Ӏаш хилла-кх уьш, Ӏумрат хьаж дан вогӀуш верг хилла, эцар йохкар вогӀуш верг хилла. ТӀаккха царна условиш, гӀитто доладелча, кхерабелла-кх уьш, масалан, шаьш мацалла балар. ТӀаккха АллахӀ Дала цаьрга са ма гатде боху. Са ма гатде, вайна тӀехь дерг, вайна тӀехь дерг АллахӀ Дала муха боху, вай я гӀотто ма-деззара дин дӀа а гӀоттийна, вай я Делан низам, латтана тӀе дӀа а гӀоттийна, вай Ӏахь боху, вай ламаз а деш, вай закат а луш, вай Ӏахь а, Дала боху, ша стигаларра шуна беркаташ вахьдорсор ду шуна. Де АллахӀ Дала вайга стигалара беркат ша вахьдорсор ду аьлла ша чӀагӀо йина хилча, вайна тӀехь дерг кхочушдичхьана девлла ма ду вай. Вай Делан низам дӀагӀоттий боху цо цигахь. Да, вайга ламаз де боху, вайга закат дӀало боху вайга АллахӀ Дала. Цундела вай, вайна тӀехь дерг хӀун ду? АллахӀ Дала вайна гӀоттина долу низам царна дозалла дар. АллахӀ Дала вайна гӀоттина долу низам царна, низам довзар. ТӀаккха иза нахана дӀадовзийтар, иза даржадар, тӀаккха вайчунна царна дозалла дар, тахана, керстанехчунца дозалла ца деш, вайчунца дозалла дан дезаш ду вай. Вай дерг цул а эзарза хазогӀа ду, дикогӀа ду, нийсогӀа ду. Валхьамдулиллахи Роббил Ӏаламин.